Адамо дуьнен чохь дукха хьолахь 99 дакъан деш долу керстанал, деш долу къа, иза ризкъ бахьана долуш ду. ХӀара хӀума ца дича, суна ризкъ хир дац олий, балха ца ваха, суна ризкъ хир дац олий, керста нахана вохкало, шен цаьрца йолу чӀир йицло, шен цаьрца хила дезаш долу мостагӀалла дицло, хила мегаш доцуш долу доттагӀаллахула, хила мегаш йоцуш йолу юкъаметтигахула, дӀабала йиш йоцуш болу шен мохк дӀало, и ша дерриге а ризкъ бахьана долуш ду. Аьлча, цуьнгара бен шена кхечун ара, кхечун агӀора, кхечу агӀора ца долу аьлла хета цунна. Эцу кепара, валлахӀи бохуш, харцонаш еш, доцург ду бохуш, дерг дац а бохуш, хӀума йохку. Цуьнах цунна беркат ца хуьлу. Я цамгар кхетий, я муьлхха кхечу агӀор, я лачкъадой, я догадой, я догий, цо гулдина долу хьарам ризкъа дӀа а доьду. Цундела хаийла хӀоранна, ризкъа ша дерриге АллахӀехь дуй. Цу АллахӀ Дала шегара вайга и леха боху, ша долу ризкъа шегахь ду боху. Хьуна ризкъ дезахь цуьнгара леха, цо хьуна и лур ду хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву Ал-ХӀади, луш верг, Ал-ВаххӀаб, нисвеш верг, Ал-ВаххӀаб, луш верг. Цундела цуьнгара деха, хьайна лаахь цуьнгара доьзалхо ризкъа а деха, хьайна лаахь цуьнгара дууш долу ризкъа а деха. Асхьабаша ма-аллара, радияллаху Ӏанхум, туьха а доьху ша цуьнгара, мача яхка, чуьмчарх а доьху ша цуьнгара. Цо шена и лало. Аьлча ша йолу хӀума ахь цуьнгара йоьху, и ша йолу хӀума цо хьуна ло. ХӀунда аьлча ша долу хӀума цуьнан карахь долу дела. رب السماوات والأرض وما بينهما, стигалш а, латта а, массо а хӀума цуьнан долахь ду. Ризкъа цуьнан пурбанца лелаш ду. Ризкъ охьа цуьнан пурбанца дуссуш ду. Цуьнгара деха, декъала хир ву хьо. Цуьнгара лаха, декъала хир ву хьо. Амма харцонца, харц чӀагӀонаш еш ахь ризкъ гулдахь, я керста нахана балха а воьдуш, цаьргахь бен дац бохуша, хьо ризкъ гулдеш валахьа, дакъаза вер ву хьо, жоьжахати чу гӀур ву хьо, цкъа а ара а вер вац хьо.